Hambai poila no sini subrai Jesu Christ no tini o dupor jaro belai ke tong thogo te kai to na hambai maro tani ke jora mosange sini lockdown ni jora phono kai to suno kaham kun ke ton ko te bini kok thai bini kok thar no khna ne jora rekha haina bagi tini o jaro kai to no jotan slai hambai ri kulpaya Dewa hambai kotor kira namu sung ke sini yapang TV channel te samtang tong mai rong nabo beleke hambai maru boni sak tharmo ni bisingti no singti ni ojaro kai to ni kok thai no sing sanani jora mankha te borok sak tharmo ni bisingti no singti ni borway baksa kai to ni kok thai no tini chini borong thaniwo mon o channel ni bisingtio oko kathang no sung jotonin khawo jotoni nok nukhungo joton thaniwo sung sogruna bagai sung chaitogui tongo te sung awa ke a jora kaham no sung mankha phaini ke sung tini o jorao sung kisi sa kai to ni kok thai no wan sugin nalene tini ang kai to ni kok thai sana maningke samung kaham as samung kaham Kristawa tongi ba Bible bobona samung kaham hanjak phaidi sing Bible pori wai suri ma baikhe sing tini ojoro kaiten kok thaino sing wan sugi nailene phaidi epis Paul chongkhor epis mo thanrok no si homani berem khen nei batang ke kaichi epis Baram ke dei batang ke kaichi ngakhi Epis chapter 2 verse ke 10 Padiang porione kai torang kha chungno sunam laisha hake Christ Jesu bai thansa engai samu ka ham khlai tona bagi bo chungno sunam ka a samu ka ham no chungno khlai na bagi bo tiar khlai paijak phaidike Surione Gathang Jishu no na hamairu te suiro tini oddo porjaro nini kok thai no srangna ni jora rekha te hambai maru tini ojaro sing tini wan suk laimani te nini kok thai no tini sing cher lainani ba te kisi sa ayang ung hari kok salai bujina lainani hne sing wan suki tongo te tini kok bothoma kha samung kaham no ti kai to nini raidewa tongi bobono samung kaham bobono khai samung haimia phaide sing oborong no wan sungna bagi kai to sing nini chubamung nini hamare sing nago neng poilam simi pai thak jor neng sing no tijile chawi tondi bebak nini hamare bagi khobi ton ni jishin mung ngai sano amen aw sing tin ozara bible sung nu khang ke Paul chongkhor epis sungno koktun si hamani o epis sungno koktun si hapru Paul bo alongo tongjak ba chobjak a jarano bo epis sungno kok si honani nangkha te a jarano bo awa hakini kok si hoka a kok si hamani bisingo obono kok si jakmani ke samung kaham Haina bagi sengobono sana nayo, sengobono sina nayo, tinin ojarawo. Tebo obono kaito no manma bai, kaito no lobma bai, kaito bai kring toman bisingo, bo sungno tamo sana nai tini Paul chongkhor, ipis mo tharungo sung obono sung nogo. Oro sijak tongo hai hinai kaito rengka sungno. Senamna sa haki Christ Jesu bai thansa angai samung kaham khlai tongna bagi bo chungno sunangka as samung kaham no sungna hari nei ke singora srai srai ke sungnugo kai torong ka sungno snam na sha nei sha as nam na sha nahari nei ke sung mungsa ya sung buksa sung mungsa krei sing nahari naike adam bai hobona nugo sing nahari naike adam bai hobona takpru mungsa kri buksa a buksa ose adam bai hobona slamani sunukha
Aslaman bisingo tamong kha hangke bo adam bai hobona slama ya kolu bo abono joton slai goran re nai thoke sing slamani nukha haina bage kaitor ya phango mungsa kriyo sungna slamani haina bage kaitor as slamanate ba mungsa kriyo sungna slaman bisingo belai kewana masingsa haina bage oro as namnai sha ni hazamani kokungke sing asaya sekang no kaitor bebak saimano sing tamungi nai abo saimano haina bage bini yapai adam bai hobana boslamaya kulo abo zoton slai kotor khlai goran re islamjak o borok adam bai hoba borok sudu mang thong simia phiaba bong thani wa wat sunani bo rekha nai thoknu na noi jora rekha kai to no ufile wi taisa surya ne lobna bo rekha te kai to bai krnan yo sika haike se kai to borok no ya phango tak mani hamba sangabo no nogo borok tongte chate hinga kai sumsogo kalage sang kamai baikya phiaba Kristo Jishu bai thansa nge samu kaham khlai tongna bagi bosungno samka hanisho haina bage ak thri thrimlang kai to sungno tai ge sung mungsa ya buksa kuno purpose aim kre hamba kai tor as ramaya kulo bini aim and purpose tongo bini nahar homung tongo bini wansumung tongo borok o hasa ko takmani yakulo bo borok munisho tamo khlaina bagi bini atsong jak samung tongo haina bagi singobono nugo bible lo jisu christian bising ti thangsa ungma bakhi bosno snam kahani sho haina bagi singobono sanana yo tine ojara all adam paikha tau new adam sing jisu ne bising ti je nake sing thina tongmani je nake sing mungsa chini aim and life krikha je sini purpose krikha chin nar homung krikha chini kaito bai karang lama sudu krikha hamba singobono nugo bible jisu bai thansa ungma yakulo sing am mo thangnani lama no sing saiman ka haina bagi kok hobo hakin sijago all adam sumsogo klage theke phiaba sing tinin ojaro kaitor subraj christian bising tike suno thansa nge a samu kaham khlai tona bagi bosuna islam kan a thansa samu kaham khlai tona bagi suno rekhani sho samani bising tike a jisu christian bising te a jisu phaya ke sing pholawo thang tonani a jisu phaya ke sini target hamba sini wansumung hamba sin nahar homung sing as hamu kaham khlaina ne sing mungsa palai malai glakhamu inge ke sing a phola kathar sin sagok tongya hangke sing a mo thangna ni kokna sing sai mai glakhamu haina wetina a jisu wai thansa karna ne lama sing man ka a lama tino as hamu kaham khlaina bagi sing no a phan rikha inge ke sing obo nogo if anyone except Christ he is a new creation about je boro kai to no khawai khobwe ya sakangke bon asai katal ka ni ko khansak haina we tine ozara okok na sing sana musungo bomona samu kaham hun bomke samu khaimya hin sing kabamon nogo samu humu khaile ke borok sayeno chuba khake boro hamek laino chuba khake inga khe no kaham naithoke rongrei tagai buine mokla naithokl khlain ma khake abon bosing samung kaham hono inga khe buina chu korei bigra mai masai abono chubai tonkhe sing abon bo samung kaham hono inga khe bari wa mage teng thaige teng kai khake mungkin teng kaham mungkin jotin selain kakek apa nu sing samu kaham klai kakek sing batai makani hinsan phiaba sing tine bible sana nayo bible samu kaham bobna tini hinsa kungke je borok
Subrai Jisu Christian bisingtui Bobai kermani bisingtui Joyawi as hamuna klai tongnai seseng samung kaham hono je borok bono yasama bai Subrai Jisu Christus se mo thangna hani yasak mane abon seseng samung kaham hono Phiaba seng sana na yo obobo samung tamang seng kabang ma samung no sungnugo kai jor jani ja rumung simung bai ke swar rumar no ba sungnugo keba bai lob na kereng keba ba suri na kereng keba ba samung tang na kereng keba ba mystery kereng hamba seng samung kai pruo lengo costa mano birman mano Phiaba sini samung ka ham je borok kai to no yasak mayeko je borok kai to ni kok thai khnayeko je borok kai to no mamna bai bini lang mano slai jak thango je borok kai to ni kok thai lobong bai surmani bisingte bini mong bori jana bage lob jana bage mung kotor sajana bage as samung ka ham nukjangma bai se apona samung ka ham ni hinjak For example, sing nahari na heke, sing boror na samu kahamo tum na thangke, Kristo wo tum na hani thangke, sing joto jago joto kaham jago sing klai lag, joto samu kahamo sing sogi lag, phiaba sing aro dukhu manai, kosto manai, sugya no sing ma chugre nai, yakung ya thai bo sing kabai manai nai, borok thenda bo sing malai nai. Phiaba chini as samung ka ham Paul chongkhor je naki borokno bthar nai je naki Christiano satok nai Bose kaiton thani phirok phaiman ka bose kaiton na yasamo be samung ka ham khlaiman ka ke sangke taw mayang nai haina bage singawon sana na yutine ojorao je borok kaiton samung tangna hani humpruo bob sob samay ajagawo Samu bui bai go bai samu hai latite mana bai ta wan sukti Phiaba a samu tangne fruo sing podre pod koto rokom borok sing manai Phiaba a man fruo a chugeno a yakung yathe kbai no a borok belai selang ma sise bui be nor janai basi jangnai borok no se sing kaiton thani tuwi manke hake se a samu ka hamni hinjago haina bai tin ozar okog na sao Sing Bible sing nugo Asamu kaham tang no hin basang Paul ni jibono nahari na heke Paul ni life na nahari na heke O Paul Asik swar ganang Elam ganang The borok tenta Bini thaniyo se kaitor A change in life Moses lai jagi phasyo Tebo kaito ni thaniyo phaye bini samu no botanka je bororo bini bisingte kabang ma a mo thangne ni lama no manka bini bisingte jishino borong manma bai kaito mo kusu khelob jamana sunugo haina ba singti ni omono kok sana na yo sing o ipis duini doso ingeke beram ni kaichi butango na hari na ke o samu ka hambo mon hani hinja ba sing na sina ke omono sunuka je borok Kaito no mama ni bisingo Subrai Jisu ni bisingte a mathangmani kok na saimanu yakulo poito klaimani yakulo bo sak bai thang slaimung bai kaito ni samono bo klakya haina bage sing saimanu tini o jagao ya phango kaito rang kha singna srama se hama jago na sinake singka a kaito ni putla kaito rang bin ya pai sing boror ke bin ya pai singna slamani bini jotos like goro race slamani Hai ke bo drawing teacher ni bo hanjago hai ke bo art master ni bo hanjago tani ke kaito bo jotes like goro islam ni oborok sense make islam jamu obon na harios tini saimano Bible as samung kaham ke nang borong thani aji Christian kokno sogrima ke bin bukhaw na akok saiman ke bin bukhaw as laimung jisno yasama ba ke apur se as hamung kaham ni pathai no nang manai
hai na ba sing ti da bono sana na yo tin aja gawo kok bothama kok kotor ke sana thake sing Christ no ya sagai mani ya kulo sini samung tamu sing obono saimano ang Christ no ma ke ang no asugi ton manglak ang Christ no ma bai sing obono saimano an os samung osubai to tong na tong lak ang saimano obono tini no jarawo je boro Christ no ya sa kha a borok no go asugui bo tongi manglak tan ke bo Christ no man kha bo asai ketaleng kha te bo saiman kha je jishuno ya samani ya kulo bo bai thang ma thang jaka ne haina bagi tina ojaro sing obono nugo je boro Christ no poitok bai khlai kai tono ya samani bisingo bo bothai ma thainai a bothai sing bai ke thainai tabo sing poitok klanai ro o kog no tina ojaro pol ipis hongno motha rok do boss sei hobani alongo to de boss ha homane je boro kai tono mankha te alama mankha a mothaman kog no se mankha bo kai tono mamar bisingo bo apathai thainai haida bage singno go kabangma tine ojarawo nang ang poito klaime bisingti ang bahake bothai thainai bo bothai thainai ang thasing sai thangka kebo lobna kereng suna kereng resam na kereng kebo lobna ni bothai tongi mano kebo suri nai kereng bothai ngai mano kebo ba bono buino chubana ni kereng ngai mano kebo ba resam kereng bothai ngai mano kebo borong ne bakhano kaiten kok saman bisingo kaiten thani tu wis lai mabai a bothai ka ham thai mano Pieva sengtina kok na sana na yo baksa ke sak no belakhe bolai sak sang no belakhe nai thok jagai tabon sikla rok no sago kabang ma koto rokom a kaito ni a ya pai snapja a bororok ni bisingo sini sak no seng kabang ma kali rok bai kolom rok bai tatu rok khai seng potter pot snapjok ale seng mungsa se klaime seng sak no busagori ma bai ke seng bui bai 사자가 계신 공중 나무숨 알레싱 꾸는 공중 다시 그러이 하냐보게 승 바이 탕레 까이도니 야바이 세 비니 승 땅작세 하냐보게 승어로 뭉사 공중 나부 그러이 파리 승 어버너 티네 어저러 어버너 승 왕숙 라이니 꼭 고툭하예 Kaitor bo na samu ka ha ne sengtini saimano ningke bo a ipis song na sri homani hingke Jishu Christian bisingti mo thangjak mani hingke bini samu no khlai boror na bin thani tuma bai Kaitor mung lob jangnan bagise abose abuthai ka ham aboseng hasaka mana bagiya abuthai seng thima ya gulo chukna ho abuthai ka hamani nani abuthai se sengtini thanya nangnai haja bagi phaide tine o paithago pipis pol chokhar sei hamane ipis songno seng obononogo berem nei kaisi betango hingke asamu kaham tamona hin bangke abo beba kaitoni mung lobjang na tikhe bolai jang na tikhe sajang na tikhe boibai o boro kaitoni bising tikhe kaham engkha naithok engkha goron engkha ni sajang na tikhe abo se a samu kaham abo se a buthai kaham ni sangtini saimano Pari osumung no ang Kristo no yasang mabai ang bai thang mathang mabai ang dine ab thai kaham thai damano osumung phadi nini ani khawo jotini thaniwo sung lai ne na ki ang thai kaham thai mai oi thai hami da thai nai na kaham da thai nai na aj Kristo chin sago sung bono mama bai ang fola kathat ni bising tikhe bini tidul mung ni bising tikhe ang ab thai kaham Thainya bagi phadi sung suri mumbai sini sak no sung sai tok la ene suri mumbai sung bai thang bo bai karangai bini samu go sung tebo kung sung na tikhe sung tong la ene phadi tini jorati odopor jorawo
o kai tani kok thai sing orno paile shine hambai